Ei, ei, ei! Ora, ora, ora viva pessoas! Mori nhor sta pa la na Aracabuli? Ah, nha nome é Nilton Levy. Dja bu sabe, bo é sempre bem-vindo a esse canal. Na intro bu obi Dina Medina ku tema Momentos. Exatamente, es artista cabo-verdiana ki ta dispensa apresentason sta di volta nes 2021 ku es tema ki esta ta circula na YouTube. Mi ku bo and I still love you. Nunka N txada mô. É poesia, abo sabe, bu sta na Novidadi Kriolu. Fé na Kurason é novu tema di Fany. Videoclip dja sa ta circula na YouTube y tema é bem interessanti bo é konvidadu a txeka. Tipo mina, é mi ki ten ki foka i ta me kota pa vida Pamodi é ka na sonu ki sonhus ta realiza Sonhus ten ki mante vivu Memu ki txeu speransa na vida more. Pa Rispeta é tema ki ta uni rappers di new school, maltas ki uni pa traze es tema y pa mostra ma tanbe es ta faze parti di es game. Nu sa ta fala di Va Boss, Nixon, DJK, Low, FG Young y Rede Nav. Videoclip dja sa ta circula na YouTube y bo é konvidadu a txeka. Pa ruspeta, pa ruspeta, nigga, pa ruspeta Pensu nova escola, ses estrela txoman di cometa Tigra, pa ruspeta, pa ruspeta, hey, pa ruspeta, pa ruspeta, nigga, pa ruspeta Pensu nova escola, ses estrela txoman di cometa. T Montana djunta ku Toro pa traze tema 18 quilate. Exatamente. Nunka rap kriolu teve tantu ostentason, na nha opinion. Nu sa ta fala nhos di es 2 joven ki uni y na ses videoclip, epá, é munti moeda ta circula, moeda nau, notas, ki si parse gosi li, nu ta sumi munti graciosa na helicóptero. Exatamente, é des forma ki es ta marka ses presensa nes game y Dia por dia es ten konkistadu fans y rezultadu disu nu ta oia na ses vizualizasons. 18 kilati na denti, 18 kilati na denti Ringa finga N ka rapende, ringa finga N ka rapende Pa kes ki ka staba kontenti, gosi tudu sta nha klienti, gosi tudu sta nha klienti. Muita grana ta sirkula nes videoclip, ha? Si ka el si nu ta roda mundu, parsen. Imajina, na Amérika rapaz ta faze filmis, videoclip ta uza dinheru falsu. Li na Kau Verdi parse ma rapaz apresenta dinheru orijinal dja. La famille, la famille Pode ba txoma nhas G Nu sta na avion, mi ki é piloto. Há muito ki N ten akonpanhadu es joven y di si progresu. Y 2020 mundu todo kaba pa konxe-l pamodi si múzika kaba pa ten un boost Y prova disso nu ta odja na milhares di vizualizasons ki el ten na YouTube. Sa ta fala nhos di PCC, es joven ki ta ben la di Somada, exatamente, el ta reprezenta 265. Y tudu indika ki el sta na terenu ta prepara novu videoclip. Y bo ki é fan, N kre odja-u na komentariu ativamenti ta fla kuzê ki bu ta atxa di es rapper. PCC. Bu ta kurti-l? Nton txa-m sabê na komentáriu. I pa agrada-u, ta traze-nho un trexu di momentu ki es ta panha imajen na street. Djes prende, djes prende Kre pergunta kel sinhor oxente Kuzê ki kel putu ia faze-l Djes prende, djes da-nel Si violénsia ka idukason Pamodi es ta pinta kel papel Djes prende, djes prende Kre pergunta kel sinhor oxente Kuzê ki kel putu ia faze-l Djes prende, djes da-nel Si violénsia ka idukason Pamodi es ta pinta kel papel. Bom pessoas, dja nhos sabe, é sempre um prazer sabe ma nhos sta di kel otu ladu e gosi sim N ta konta ku nhos presensa, nhos subscreve na kanal e nhos ativa sininhu, també nhos komenta. Sima nhos sabe, 24 di es mes N ta komemora 2 anu komu youtuber, ten sidu momentus bons, N ten partilhadu alguns kuza pa li Y N ta spera ma di nhos parti nhos a ta xinti agradadu, ka? Y kualker kuza, nhos dexa sujeston na kumentariu. Di nha parti, é senpri un prazer sta li ta traze nhos novidadi kriolu. One love.